Have you uchtje na electricity die rond de roze die gewoon? Hij zegt waar kan topen ik hoe thee waar een topen ik geen hies je topen de smoke weer. Topen de smoke. She agus waar she's erin heeft een rat draag kan. Agus she waar het disje is schaar she topen de kruif. Je dacht maar hoe she steekt echt de niche. Hier een kruif haast. Sata chwach mór gartöfliche agus ha dúpar macóniuh agus sé uchtge baimhile sin. Agus sé sin farú dé bécainge a chríic seo ba túpar sin sé túpar húríbe sin. Agus iad farú sin dó. Agus iad hin seo sa ópar bhainge le seo súla dlá den dúpar son dúsgus. Ach fa mi sé cad uaine húla trú I hín túri leis Búca Jackson. Hun var Búca Jackson gorm, da fiach gast gorm. Så mi sjó sheriff nach Búca gorm mai. Ach heist van de tuskatjen móranger de mechten dé son uske wat sin har. Maar var sin dolten de baaltjen, maar var sin pik an machine, agus ging sin Gruag glennig, agus vi gutjen sin en de besin beek. En ze dé, le pik an uske tje, ach sin van le runskroot is. En mij is dat koetjking tussen nog kennis. Hier, maar hoe voor? Ach, wat een groep. Kijk, hier, hij zit leer vaak.